mal, það er ekki að tapa eftir hörkuleik. Hvað er það sem að þeir útskeiðu sig okkur? Okkur náðu ekki að klára hennar? Við þurftum bara að vera nú aggressífur í vörn. Og við þurftum að taka frákostinn. Við vorum með 11 sóknarfrákost eftir í hálfleik. Við þurftum að laga það og svo voru bara smáatriðin sem klikkuðu. Tapaði bolt þar og mistök og held að það er ráðið úrslitum. Nú er þetta, já, ég meina þau virðist vera svona ja, meira með leikinn í ykkar hendi í fyrri hálfleikum. Leikinn er svo aðeins fram úr í seinni hálfleikum. Hvað er hérna, ja, ég meina, hvað þurftu að gera til þess að komast inn í leikinn aftur? Þurftum bara að vera jákvæðir og halda hausnum uppi. Við þurftum bara eitthvað svona leifin, bara dróðslu eða aljúpi eða eitthvað til að koma okkur inn í leikinn. Ja. En við komumst aftur inn í leikinn eins og sást og við bara klúruðum þessi. Eitthvað sem kom okkur óvart í leik, finnum það í dag? Nei, þetta er bara gott spark í resin. Eftir hennar leik þá vinnum við næsta leik bara. Þetta er bara gott tök í kjaftinn. Gekkja, takk.